the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. Wish your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around. Arkadaşlar, videoda oyunun ses çıkmamış. Bu yüzden kendi efektlerimle oyunun sesini yaptım. Komik bir şey ortaya çıktı. Umarım beğenirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cenk. Bugün sizlerle birlikte Far Cry 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir ara vermiştik ama şimdi o arayı sonlandırma ve oyuna devam etme zamanı geldi. Nerede kaldığımızı unuttum ama çok bir şey yapmamıştık zaten. 4 bölümde oldukça az ilerlemiştik. Çünkü ben ya öldüm, ya gittiğim yere gitmekte zorlandım, ya da vesaire şeyler oldu. Videoyu da kesmek istemiyorum. Her şeyi görün istiyorum. Öyle, en son buradaymışız. Tamam. Nereye gidiyoruz? Nereye çıraklar? Neydi harita açma? Neydi ya? Harita açma tuşunu unuttum. RT'ye Allah Allah. Herhalde buradayken açılmıyor. Çık dışarı. Tık tık. Klik. Çık. Vallahi unuttum arkadaşlar. 5. Tamam. 5. You have one new message. I have. Hey man, Warren Kite, remember? Sure, I got to talk to you. Warren Kite hatırladın mı? Seninle konuşmam lazım falan filan. Oha, bozuk o. Oha. İlk silah yasaktı ya. Heriflerin ağzına bozuk sokuyorduk, anasını satayım. Ne yapmam gerekiyor? Kırmızıya gitmem gerekiyor. Şöyle şuradan çıkayım. Şap. Şap. Deliler gibi koşuyorum. Şuradan gideceğim. Şap. Koşma efekti. Şap. Evet. Klik. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Nereden gitmem gerekiyor şimdi? Araba efekti. Buradan. Oyunun sesi çok açık geliyor ya. Klik. Bilmiyorum. Klik. Size az gelmez umarım ama ben biraz kısacağım galiba. Klik. Sesimi bastıracak diye korkuyorum. Çok bir şey değişmedi gerçi. Olmadı, ben videoda sesimi arttırdım editte. Nasıl da gidiyorum. Vay anasını. Drift atacağım. Oo, bayağı kaydırdım yalnız. Tabi siz belki tam anlayamadınız diye de. Şimdi anan. Oha. Gel. Lan. Sen kim köpeksin oğlum? Diğer eleman öldü mü? Gördünüz mü ya? Ölmemiş. Göster kendini. Sen mi kazanacaksın, ben mi kazanacağım? İskoçyalı. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tamam. Çok bağırdıysam özür dilerim. Moda girdim. Güzel abi, tamam. No problem. Aracı biraz tarttılar ama olur o kadar. Böyle şimdi. Bas 5'e. Sağdan gideceğiz. Drift one ya. Bak drift yapa gidiyorum. Ha, araba durdu. Orhan da mesaj atıyor, videodayım diyeyim. Bir dakika. Güzel sürenizden çalıyorum, farkındayım. Özür dilerim. Çok özür dilerim gerçekten. Tamam.
Of of of, efsane drift attım. Yalnız drift atarken seslerim orangutanla çiftleşen su aygırı sesi arkadaşlar bu. Tabi. Ananın. Laçmin. Hoş. Tamam, kaçtık. Bir önceki yerden de böyle kaçabilirdik ama bizde geri vites yok. Haram. Vay anasını, nerelerde gidiyoruz be. Annen. Allahu Akbar. Öldürdün mü lan? Ananın. Ölüyorum. Oha. Kaçma. Ağzını sıçayım. Kaçma la. Kaçırdık ya. Gel. Sen de gör. Şap. Kaşar. Gelmiş beni tarıyor. Köpek. Şurada bin şu araca. Takip. Go İşte Johnny. V8 motor böyle. Johnny bir 4 çeker. Go Johnny go. Go Johnny go. Go Johnny go. Johnny bir düt. Ne de güzel söylüyorum be. Ne kadar da çılgın bir çocuk demiş kız. Gel hele gel. Bırakın gelsin. Gel güzel kardeşim. Gel, kaç yaşındasın sen? Hayır, kaç yaşındasın? Bana onu söyle. Benim eniştem subay. Amcam. Neydi lan o? Vur, yapıştır. Tak. Şşş, siz kime şekil yaptınız? Tak. Arabayı şey yapamıyorum. Tak. Ananı taş. Of, geç gördüm. Dur. Yoruldum ben de. Gel hele gel. Bırakın gelsin. Onun arabası patlar zaten yakında. Hatta biraz tarasaydı patlar. Bazuka. Dat bazuka show. Hoppa. Hop. Kaçtı ya. Ay sokayım. Şap. Arabalar da takip ediyor. Çek bu karinin. Al işte ya. Abi elemanı bir öldüremedik. La git. Lan mermim bitmiş ananın. Klik. Bu da bitmiş. Şap. Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Biri ağızdan biri burundan. Eyvallah gülüm. Bu da olmasa yani AK'ni versene bana. Öyle bir silah ihtiyacım var. Allahu Akbar diye duyuyorum. AK'm yok anasını satayım. Böyle saçma şey mi olur? Ben nasıl? Oyun bozuk. Şap. Lan? Anan. On my feet de. Anan. Ne yaptı lan o? Ha, patlamış buradaki araçlar, bak şuna bin. Lan yanıyorum. Üf, o kibritleri soktu, yanan kibritlere. Ağzına sıçayım. Gel. Gel, annesi kaşar, gel.
Ra ta La bunların da ta, silahı ra var. ta. Aa, Tutukluk yapacak zaman mı? fıçık fıçık. Ra ta ta. Aa. Ra ta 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 ta. Nerede o? Oha dur. Zevkle boşaltırım. Tövbe tövbe. Aa. Nereye kaçtı o? Vallahi kaçtı ya. Hay sokayım, nereye kaçtı? Şap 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 şap. Şap şap şap. Başlayacağım ama ha. Bir yerinde duramıyor şerefsiz herif. Şöyle kaçmış. Şurada gördüm galiba. Nereye kaçtın lan? Şap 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 şap. Şap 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 şap. Hay arkadaş ya. Cübü şak şak şak. Aha. Da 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 da. Ra ta ta. Bak hala saklanma derdinde. Kaşar ya, tam bir kaşar yemin ediyorum. Mission completed. Sinirlerim bozuldu, Objective uğraştırdı beni boşu updated. boşuna. Tahmin edemiyorum ki. Reputation increased. Dur bakayım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bilmiyorum. Herhalde telefonda falan arayacaklar. Nefesim bitti. Ananı sikeyim maske. Tövbe. Özür dilerim arkadaşlar. Bip. Gel. Tarayacak mıydın lan? Evet. Burada elmas var. Görev yenilenmedi, Şap, anasını satayım. Şap şap. Çık. Güzel. Fıçink. Oo. Bir elmastır. Gelen mi var? Yo. Ne yapacağım şimdi, görevim ne? Find someone who can provide medicine. Yok, go to any briefing location to get a mission. Briefing location ne? Şimdi briefing location nedir, ne değildir? Bunu hep beraber öğreneceğiz. Oyuna Türkçe ama kuramıyorum çünkü. Çünkü CD ile aldım. Bir daha CD ile oyun almayacağım. Zaten ilk CD ile oyun alışım galiba. Yok, bir de Need for Speed Most Wanted almıştım. İlk oyununa. Baktım ucuz. Dedim alayım, ne olacak, ne zarar gelir. Oynarım sıkılınca. Eskiler aklıma gelir dedim. Galiba şurada. Ama orası kitle. Burada açık yok. Artık adamların içine gideceğiz biraz ama buradan gitmemiz lazım. Tarayacaklar beni, şuradan gideyim. Şimdi nereye geldim? Öldü. Abi hiç bilmediğim yerlere geldim ama şurada bir tane güvenli bölge açık. Güzel. Zamanında açmıştık, doğru, bu bir tane arkadaş yardım etmek için. Bizim yurtlardan birisine yardım etmek için burayı açmıştık. Ama safe araya demiyor ki abi, briefing zone diyor. Tuzak. Ha, bu ana şehirdeki briefing zone'lar var ya. Onlardan bahsediyor. Dur sabah kırayım. Umarım akşamdan bahsetmiyordur Kapı şu an. çaldı. Saat 7'de kalk gülüm. Ses Uyuyalım. efektinde fail yaşadım. Bölüm bayağı güzel geçiyor ama. Kaç dakika olduğuna baksaydım keşke. Bir bakayım arkadaşlar ben. Geliyorum hemen. Evet, 15 dakika olmuş yaklaşık. Yeterli sanırsam bugünlük. 15 dakikalık bir video şu an için yeter gibi bize. Klik. Buradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şunu da tamir edelim.
Ben kapanışımı yapayım. Bu bölümü burada bitireyim. Tamir etme sesi niye şıp şıp? Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allahu Ekber.